Mangkin warenan titiang. Inggih. Ratu Ida Dané, para pangrenga sinareng sami sané dahat subaktinin titiang. Nah puniki mawali jaga pacang critayang titiang. Betara Tri napak Bali. Manut ring indik daging tata caritané, sané gumanti jaga pacang ngrembayang titiang. Ri kanjekan linggih Ida Sasunan rauh iriki ring jagat Bali. Sulung Hyang Gani Jaya. Sakadi purun mangkin titiang nguningayang Ida Sasunan sané sampun prasida rauh iriki ring jagat Bali. Sané kapertama punika, mangkin nguningayang titiang, boya ja wénten sios mungguing daging bisekan Idané, wantah Ida mabiseka Hyang Putra Jaya. Hyang Putra Jaya. Kaping kalih. Inggih Ratu Ida Dané, ampura ugi. Ri sajeroning titiang maosang linggih Ida Sasunan Ida Betara sané sampun napak iriki ring jagat Bali. Sané kapertama, wantah Ida mabiseka Hyang Geni Jaya, sané kaping kalih nénten ja wénten sios, wantah Ida mabiseka Putra Jaya. Déwi Danu kaping tri. Maka linggih Ida Betara sané kaping untat, sané kaping tiga, boya ja wénten sios, mungguing bisekan Idané wantah Ida mabiseka Déwi Danu. Nangun yoga maring bangsu. Maka tetiga Ida Sasunan risampun nganjek ring jagat Baliné, maka sami punika nglarang darma kapatutan, nglarang payogan. Indik kawéntenan genah linggih Ida Betara tatiga punika, boya ja wénten siot. Maring puncak Giri Atalangki. Maka daging genah Idané nglarang tapa barata lan semadi, wantah irika ring pucak Gunung Tuk Langkir. Iku Mahayun nyuda Bali Dwipa. Semua kenang nata. Triloka sarana. Saking telep pakayunan Idané nglarang yoga, macihna sampun raris jagat Baliné mangguhang karahayuan karahajengan. Kala Ida nangun yoga. Lanturan titiang mangkin nyaritayang kawéntenan pidabdab Idané. Ri kanjekan Ida Batara nglarang yoga tapa lan semadi. Maring puncak Giri Atalangkir. Lantaran antuk pageh wiakti Ida nglarang yogané, irika ring pucak Gunung Tuk Langkir. Nuju candra nyuar kelemah. Oh, Déwa Ratu Agung. Ri kanjekan Idané punika mayoga nemonin ring rahina purnama. Anggara Kliwon. Inggih, sapunika taler, yén indik rahina Sasunané, ri kanjekan Ida nglarang tapa yoga lan semadi, wantah ring rahina Anggara Kliwon. Mungguing wuku neku lanti. Rauh kararis puniki ring nemonin wukuné. Duk punika wantah nemonin ring wuku Kulantir. Sasih Panca duk punika. Raukin raris sasih keduk punika, ri kanjekan linggih Ida nangun tapa brata lan semadi, wantah nemonin ring sasih kalima. Antuk wuku yogan Ida. Mawiwit sangkaning pageh kukuh wiakti Ida nglarang yoga. Sareng tiga nangun kerdi. Dadiannya teka anut adung pageh wiakti pakayunan Ida. Ida Sang Geni Jaya, Ida Sang Putra Jaya, rauhin ring Ida Déwi Danuné, pageh wiakti Ida nglarang yoga. Kancil ditu Giri Tolangkir. Ne bungkah. Mawiwit sangkaning pageh Ida sareng tetiga mayoga. Ne mangkin kandugi raris Gunung Tok Langkir punika dados jegempal. Mawit saking panglukikan yogan Ida. Napi té mawinan kadi asapunika? Nénten ja wénten sios sané ngranayang mawiwit sangkaning pakayunan Ida telep nglaksanayang tapa brata lan semadi. Ngawé cikna maring Bali. Prasida raris ngawetuang cihna, ngawetuang bukti iriki ring jagat Bali dupa. Sangkan rauh mangkin kucang. Ih, Déwa Ratu Agung. Malantaran antuk kapagehan Ida sareng tiga nglarang yoga. Kaucap ring jagat Baliné ngantos mangkin. Anggén uger di Bali Dwipa. Mawit sangkaning kaluihan pikayunan Idané, nika né mawinan mangkin ring jagat Baliné wénten raris cihna ngantos mangkin punika kasungguh ring jagat Bali. Sing upacara agama di Bali. Janten sampun pinaka anggén uger-uger. Iriki ring jagat Baliné indik daging upacara lan upacarané sampun dadi prasida kamargayang ngantos mangkin. Utama gajah tan maran meletus giri tolangkir. Ih, Déwa Ratu Agung. Wiakti dahating utama pisan puniki. Indik daging payogan Idané, napi malih sampun prasida ngantos mangkin kamargayang. Indik tata titi swadarmané iriki ring jagat Baliné, nanging kasuén-suén raris punika. Jeg meledak puniki, meletus puniki, gunung Tuh Langkir.